Skrivagner eo Pascal. Emgav en deus hini get Hervé, kelenner skol-veur, en un ti-krampouezh a deuche e bar e Brer. Asantet eo bet lekel anezhe da vont e bar war-lerc'h ur servij. D'ur amañ gwiriet diabar e eus kouetadurioù dic'hortoz. Un dra neus, neus skoet ma, ma, ma spered ha penaos ar wech kentañ oan deut, ha gerier c'hoazh e penaos welez e bar c'horn an, an den a zo un doare doue, an heol, penaos petra, met dreist-holl ar pezh a zo drek e arouez ar Seiz Breur. Ya. War un doare kelc'h eo gant steredennoù, pe ur steredenn drek. Un heol pe war ket petra. Ya, se kavet gante ingal. Ah, ya. Mais ma 'm eus soñj mat, mais ma ne fazian ket e oa se war golo Kornôg, ma 'm eus soñj mat, ma 'm eus soñj mat. Ar gelaouenn aze quoi. Ar gelaouenn a vez savet gante e fin ar bloavezhioù 20. Ya, ya. Me gav dit oa Kreston unan eus ar re o deus savet ar panneau aze. Na, na, na krouet ar gelaouenn? Ya, na, na krouet an arouez, a soñj dit. Ya. Mais aze pezh pezh a garfen goût e blam petra neuint o deus dibabet ar sujedoù-mañ, an temoù-mañ, quand al rede an den amañ a zo vel ur gwareger oa gagni varc'h, Sagittaire, pe ya, ur gwareger eo, ur c'harv a zo, hag ar goaf amañ aze zo... Me, me 'm eus ar santimant un tamm me 'vel pa vije bet war treserien gant ar memes follenn baper hag unan o kregiñ hag egile o lakaat un heuliad hag egile o tont en-dro hag o klokaat hag d'ober. Peogwir zo tri anv te oar o bet o sinañ ar panneau aze met pra e perzh pop hini evit gwir. Int o-un ma vijent bev n'on ket sur e vijent kat da lâret. Ar pezh a gavan brav ivez a zegas soñj din eus un dra bennak eo ar plac'h en noazh aze zo 'vel ur boudig hag an daou den hag a zo o sellet outi aze zo. Degas a ra soñj din deus ar gontadenn Margodig an Dourien quoi, gant Jean-Louis Rolland. Hag memes tra un tammig bihan aze quoi. Pa zeller deus an traoù e weler er memes traoù a zo kizellet. Aze ar respont war un doare kan ha diskan a zo aze etre an traoù livet hag an traoù kizellet. Kizellet quoi. Ya, ar c'harv gant un trigaran, Kernunos, war he... Ar goantenn aze ivez. Ya. Bremañ penaos krouet oan bet pa oa ur bistro hag un ostaleri hag a vez dior a-benn ar fin deus o beure betek an noz hag a zo ul lec'h a vez bern tud o tremen ma teus c'hoant. Hag diouzh an tu all e soñjer met pra deuio an traoù-se da vezañ en amzer da zont peogwir an traoù-se zo bresk a zo trawalc'h oberennoù hag all met daoust pe, pe zaoust int miret propr brav kempenn ha da'm soñj an davarn a c'hall bezañ ul lec'h a zo ul lec'h sokial a-raok pep tra lec'h 'vez eskemmet just a-walc'h hag amañ 'benn ar fin zo ar chañs e chomfe an traoù-se en ul lec'h bev hag e-kreiz ur gêr, memes tra, c'hallche an dud profitañ evit gwelet an traoù, evit priz-koust ur bord-kafe, lakaomp. Ya, setu. Ar pezh a vez mat ivez lakaat marteze muioc'h a ditouroù d'an dud hag a deu da debriñ pe da evañ banne amañ, da c'hoût petra eo an holl draoù-se, rak an hini ne oar ket eus istor Breizh pe deus istor hon sevenadur, n'eo ket kap da lâret da saver amañ.